Batua dak? Yang siko lah nak mandi dah. Kau udah tangguang takuik dak? Tas dalam tabek dulu. Batua dak? Awak gagal lah. Dakek ko tak no? Manjalang apo? Manjalang nyo bajamun. Bara? Ba dek bisa ndak bagak dak? Hah? Ba dek bisa ndak bagak? Ini takuik yang. Ndak larian nan takuik nah. Jawab mah takuik. Jan. Jan. Tapuak kaniang nah. Hah? Makan banyak, kek? Undak lah banyak kan. Undak banyak makan ah. Yang dek udah ko yo banyak makan nak. Ah, sagadang tu pan leh. Udang ko. Iyo dah. 18 udang ko. Antang iri leh. Inyo mah gadang pado gadang yang ko. Jago mah patu dak, ang dagiang kan. Patu lah. Hei. Nah. Yang siko lai nak manden yang jadi pacu siko. Ma caliak. Ma. Di kanang jawinyo. Iyo. Bialah maliak. Ko iyo batua nah. Bolos tu ya, anak balang. Ko lun datang ka gigi cek lah. Nak jauah je kan. Sagadang ko 18. Kan jauah je kan, jagang elok. Ko ndak bisa bacu doh. Mungkin abang lo dulu di patua tu dek. Banyak buah. Abang, kami ah, abang tu. Kebanyakan urang, Urang-urang lamo ya. Ado cek tu. Enak ba makan jerami. Iyo, nak dibacu sek.